Shiga hkam dat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning June 22 lamu kap shata shala ta, ndai Jinghpaw gang 8 ya shana buga shiga ni hpe ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. KIA masat 11 dap ba, masat 12 dap dung ginra kata de, Myen Hpyen Sit Commission dap kawn, June 21 ya shani KIA pawng hpawng hpum ni nga ai shara de, nbungli hte wa gap gasat ai lam chye lu ai. Sit Commission dap gaw June shata 21 ya shani, 12 minit 15 kawn, 1 minit 10 ten laman hta, wai nhtoi nbungli langai hte, Pantin mare, Tawlan mare, Kaingwa mare, Palawng Tau mayan de, bawm 18 lang wa jahkrat gasat ai lam nga ai hte, shana de 5 minit 50 grup yin ten kaw nna mung, Dada U kawn rawt lung wa ai wai nhtoi nbungli langai hte, Ahtat Le Lan Tsaw Makau grup yin de, bawm wa jahkrat gasat ai lam, shawng lam lit nga ai ni shana wa ai re. KIA masat 12 dap dung, Shwegu ginra de, lai wa sai May shata kaw nna KIA pawng hpawng hpung ni hte, Sit Commission dap hpyen hpung ni gasat gala majan laja nga ai gaw, dai ni du hkra rai nga ai lam nmau shayi shiga jaw da ai. Mukawng ja yin hpyen yen mung shawa ni gaw, marang htu sawng nna dabang kata hka shang wa ai majaw, lam shagu hta yak hkak hkrum nga ai lam dabang masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hpyen yen dabang gaw layang kaw re majaw, marang matut manoi htu ai hte, dabang de hka shang nna hpring ing mat ai majaw, nga shara, yup shara hte shadu lu shadu sha shara ni grai yak hkak nga ai lam, dabang na lit nga ai salang langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. Anhte ja yin lahkawng hpyen yen ni mung hka grai kaba na, grai jam jau nga ga ai law. Dai anhte na Sakgawk ngu na lawu binra hteng gaw yawng lim ai ga rai nga ai. Anhte wa nga ai shara gaw loi mi layang ai kaw wa ang ai majaw, ya ndai hta na tsaw jat jang gaw, anhte mung shara htawt ra na re, hpawt de hkan e re yang gaw, shara mi htawt ra kun, ya gaw ndai hka kaba timung, jam jau ting jam jau ai hku na hka kaw naw shadu sha nga ga ai. Lai wa sai April praw 1 ya shani hte April 25 ya shani aten hta mung, nbung laru laja lana wa ai majaw, dabang kata na hpyen yen dum nta 22 hten za mat ai lam ni nga ai majaw, Samari, Karum, Madu ni dum nta bai n-gun dat gaw gap ya ai hpang, ya aten hka hpyen kalang bai hkrum hkra ai majaw, hpyen yen mung shawa ni gaw grai myit ru myit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. Ndai hpyen yen ni gaw Hpakan lam Ma-u Pin mare na hpyen yen mung shawa ni rai nna, Hpakan lam ntsa gasat poi laja lana byin wa ai majaw, hpyen majan hpe hkrit tsang let lai wa sai 2025 ning August 16 ya shani ja yin buga hpung de hprawng koi yen wa ai hpyen yen ni rai nna, htinggaw 27 masha marai 135 nga ai re lam shi sawk lang yaw ayung shiga jaw da ai. Sinpraw ginwang ginjaw hpyen yen lakawn lanawn komiti kaw nna, nhkawng pa hpyen yen mung shawa ni hpe, June shata 20 ya shana sa du kawan shalan shabran myit sharawt n-gun awai ai lamang galaw ai lam nga ai re. Nhkawng pa mare hta shanu nga ai mungchying mung shawa ni hte hpyen yen mung shawa ni hpe sa du kawan let, mung shawa ni myit pu ba ai hpe myit shalan shabran ya lu na matu hte, mungchying mung shawa ni rau galoi mung maren sha re ngu ai hpe myit dum shangun ai n-gun awai lamang mung re lam, Sinpraw ginwang ginjaw hpyen yen lakawn lanawn amu madu, salang kaba Myi Tung Tang Ji tsun ai re. Ndai myit sharawt n-gun awai yu ngwi shingni lamang hta, myit sharawt yu ngwi mahkawn, ga hkrang hte rau n-gun jaw shatsam ai lam ni mung lawm ai re hte, KIO KIA a masa lam hpe gat hkai ai htawng madun myit sharawt ai lamang ni re hpe mung chye lu ai. Lamang hta seng ang ai ginwang ginjaw hpyen yen lakawn lanawn komiti salang ni, buga mare masha kanu kawa ni, hpyen yen mung shawa ni, saw shaga da ai manam ni, sa du shang lawm nna, angwi apyaw galaw ngut kre la lu sai re lam, shi sawk lang yaw ayung tang dun da ai re. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.